Башкортостанда материаль булмаган мәдәни мирас турында закон кабул ителде. Яңа закон ни өчен кирәк? Ул ниндәй мәсьәләләрдә көйләй? Бүген ошо хакта һөйләшербез. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Республика халык иҗады үзәге директоры урынбасары Нафиса Тулыбаева. Нәрсә булатны һаумыгыз? Шулай итеп, яңа закон кабул ителде. Материаль булмаган мәдәни мирасты хаклау турында. Был закон ни өчен кирәк ине? Бұл закон біздің күтіп алынған документтарыбыздың бірі, чөнки Башкортостанда башка Рәсәй төбәктәре һымак ошо мәдди булмаган мәдәни мирасты барлау, уны бер исемлеккә туплау һәм Рәсәй Федерациясындагы шул бердәм исемлеккә индерү буенча эшләр күптән бара. Шуңа күрә был законды инде без әзерләүгә берничә ел вакыт үтте, ул бер тапкыр кире кайтты, әмма быел менә күмәк көч менән бергәләп Курултай дәүләт йыелышы менән берлектә ошо законды кабул итү мөмкинчелеге килеп тыуды һәм без уга бик шатбыз, чөнки бүген без әйтеп әле эште башлап кына торган мәдәни мирасты туплау, матди булмаган мәдәни мирас өлгеләрен туплау әлбиттә безгә бик күптән кирәк ине, чөнки теге башкорт телендә халык саны әйткәндә сәс баш итү яки таратып бетмәс бурын, таралып бетмәсе бурын уларны барларга, төвәлләргә һәм законлаштырып кую дигән эш тора ине. Менә был яһәттән әлбиттә ошо мәдәни өлгеләрнең айрым бер исемлеге булырга тиеш. Закон инде шул исемлекте курсалай, уны яклай һәм мәдәни өлгеләрне хаклай. Ул яһәттән билдәле башкорт халкының данлы курайын менә даварның yetiştirilгән урынына бәйле, уга таныклык алдык бит инде. Менә бу хәзер ул закон менән дә хаклана дигән һүз. Димәк, Рәсәйнең башка төбәкләрендә бындай тәҗрибә бар ине, димәк. Тәҗрибә Рәсәйдә тәүдә мөмкин түгел ине мондай законды кабул итү, чөнки Рәсәй Федерациясында үзендә ондай закон юк ине. Шулай булса ла 6 ай яңлышмасам Ханты-Мансийскида, Татарстанда шундай законды кабул иттеләр. Тагы берничә төбәк бар. Һәм без әлбиттә менә шу беренчеләрдән булып Башкортстан Республикаһы кабул итте. Эш инде безнең 2009 елдан алып барыла. Эште башлап кушылуы инде Дәүләт Советы, мәдәният буенча Дәүләт Советы 2006 елда үткәндән һуң Рәсәй төбәкләренең барына ла ил президенты ошондай эш кушты. Шуннан алып башланган эш был 2006 ел, менә хәзер 2009 елдан бирле без ошо исемлекте төзибез. Уның талаптары үзгәреп тора, ниндәйдер методик кулланма бөтә Рәсәй төбәкләре өчендә бердәм эшләнелгән. Рәсәй инде мәдәният министрлыгында Рәсәй Федерациясының. Шуңа күрә эште алып китү әлбиттә еңелдән түгел, һәр башлангыч авыр бара, озак эшләнә, әмма Башкортостан Республикаһы галимдәре эш төркеме был яһәттән менә мәдәният хезмәткәрләре, сәнгать әһелләре бөтәһелә мөмкин тиклем ярдәм итеп бердәмлекләп эшләйбез, күмәкләп эшләйбез. Шуңа күрә ниндәйдер һөҙөмтәләр бар. Был өлкәләрдә хатта өмә традицияләре хаклана дип әйтә алабыз, шулай бит. Был да йола, был да өмә. Өмә менән эшләйбез. Ысынын әйткәндә, эш төркеме булдырылган. Унда бөтә фәнни институттар, уку йорттары, югары уку йорт белем бирә торган уку йортларының фонд архивтары, фондтары, ниндәйдер музыкаль фондтармы, башка фондтармы, һәм әлбиттә радио, телевидениеның фондтары, бөтәһелә архивтар, бөтәһелә был эш төркеменә индерелгән. Әйткәндә, был матди булмаган мәдәни байлыгыбызга нимәләр инә? Матди булмаган мәдәни байлык әлбиттә уны һанай башлаган бик кызык кына. Әйтәләр бит инде, табигать байлыгы бит ниндәйдер, мәсәлән, шүлгән таш мәмерияһы бар. Безнең, мәсәлән, курайды эшләү технологияһы, курайда уйнау техникаһы. Курай үзе түгел, онда уйнай белү. Алымдар һәм ул алымдарның, менә без инде эксперт буларак әйтәбез, ул үзенә күрә айрым бер сифаты булырга тиеш. Мәсәлән, шундай ук тавыш нисек яңгырага тиеш, тавыш сыгару, унда тавыш барлыкка килтерү. Менә флейта формаһындагы музыка уен кораллары күп бит. Төрле халыктыкы бар, әмма курай һымак бер музыка менә шундай көпшәнелә ундай тавыш менән уйната алмайдар. Чөнки ул тик ошо безгә генә, башкорт халкына гына хас, һәм был курай тик Уралда гына үсә. Менә ошондай сифаттарын тапкан сакта гына, без уны исбатлай алган сакта гына, ул ошо исемлеккә инә һәм уның тулы хокуклы вәкиле була ала тибез инде. Әйткәндә, исемлекте теркәй башланык, туплай башланык дигән нимәләр инде был исемлеккә? Әнәге вакытта. Исемлек туплай башланганга хәзер инде күпләп вакыт үтте. Тәү сиратта без әлбиттә менә шүлгән таш мәмерияһе теге табигый заповедник буларак ЮНЕСКОга инеп бара ине һәм шуның менән бергә без Урал батыр эпосын индерү
яһәтенән эшләрде беләбез. Ул тәүге әле тәкъдим ителгән исемлектә генә тора иде ЮНЕСКО аша инергә, әмма матди булмаган мәдәни мирас исемлегендә тормай иде. Шуңа күрә без тәү сиратта башкорт халкының эреле ваклы 16 эпосын алдык. Урал батыр, Акбудат, Худай күрпәсе Маянһылыу, Карат һәм башкалар. Менә ошо Улар теркәлгән. Улар бөтәһле Башкортстанда булган бөтәһле улар исемлеккә ингән. Шуларга ияреп йөҙәрләгән башкорт халык йыры. Йөҙәрләгән көйҙәребез музыкаль. Шунан һуң уларга өҫтәп милли ризыҡтар әҙерләү ысулдары инә. Милли ниндәйҙер көнкүреш әйберҙәре, мәҫәлән, балаҫ, кейеҙ һуғыу, кейеҙ баҫыу, балаҫ һуғыу һымаҡ, шәл бәйләү һымаҡ. Менә шуларҙың алымдары һәм уларҙың үҙенсәлектәре, башҡа милләттәрҙекенән айырмалыҡтарына иғтибар итеп, бик күпләп ошондай өлгөләрҙе без туплағанбыҙ. Һәм бөгөнгө көндә 7000-дән ашыуында файл урынлаштырылған, мәҫәлән, үҙебеҙҙең айырым портал бар. Электрон форматта, электрон исемлек төҙөлә, һәм беҙ шул электрон форматтағы исемлекте күрһәтеп барыу өсөн үҙебеҙҙә берҙәм единый портал тип йөрөтәбеҙ инде, башкирская культура тип атала ул. Ошо берҙәм порталға ҡуйып барабыҙ. Һәм эш төркөмө бүтін әҙерләнгән паспорттар эшләнә, менә нейҙәренә төшөп китһәк, инде нескәлектәренә төшөп китһәк, паспорттар әҙерләнә, ул паспортты бик ныҡ оҙаҡ итеп әҙерләйбеҙ. Ягъни һәр бер мәҙәни мираҫыбыҙҙың үҙенең паспорты бар. Үҙенең һәр бер өлгөнөң паспорты бар, һәм ул паспортты бик етди эксперт советы ҡарай. Эксперт советында ғалимдар, мәҙәниәт һәм сәнғәт өлкәһендәге ниндәйҙер уңыштарға ҡаҙанған, ошо өлкәлә ниндәйҙер тикшеренеүҙәр алып барған кешеләр эшләй. Әйткәндәй, хәҙер республикала йылына 2 тапҡыр милли кейем байрамы үткәрелә, һәм был сарала бына ошо законды тормошҡа ашырыуҙың бер төрө тип әйтһәк була, шулай бит. Төрө һәм иң ҙур, матур бер йүнәлеше тип әйтәйек. Сөнки башҡорт милли кейемен костюмный ансамбль тиҙәр бит инде. Ул кейемдәрҙең бер нисә ҡатлы бит инде. Күлмәк бар, елән бар, шәлдәр бар, бүректәр бар. Менә шуларҙың һәр береһе үҙенсәлекле. Һәр бер етмәһә башҡорттарҙың 40-лап ырыуы булған, шул ырыуҙың һәр береһенең кейеме үҙенсәлекле. Шуға күрә бында әле эҙләнәһе эштәр күп. Матди булмаған мәҙәни мираҫҡа беҙҙең халыҡтың ауыҙ тел ижады ла инә, һәм был ауыҙ тел ижадының төп авторҙары тип әйтәйек, сәсәндәр. Был йәһәттән республикала бер нисә тапҡыр, 2 тапҡыр яңылышмаһам, сәсәндәр фестивале үткәйне, Бөтөрәсәй сәсәндәр фестивале, һәм ул быйыл тағы ла ойошторола. Ул нисек үтер һәм ҡасан үтер, форматы ниндәй? Менә был тағы ла беҙҙең матур ҡаҙаныштарыбыҙҙың береһе, сөнки быға тиклем донъя йөҙөндә эпослы халыҡтар бик әҙ. Шуларҙың береһе башҡорт халҡы. Менә шуға күрә уларҙы ижад итеүселәр сәсәндәр булған бит инде. Авторҙары юҡ, әммә сәсәндәр арҡаһында беҙҙең көнгә килеп еткән ошондай эпослы халыҡбыҙ икән, тимәк, беҙ артабан уны тапшырырға тейешбеҙ. Шуға күрә беҙ Мәҙәниәт министрлығына шундай тәҡдим менән сыҡтык, Бөтөрәсәй сәсәндәр фестивале үткәреү. Унда сәсәндәр, башҡорт халҡы сәсәндәре генә түгел, рус былиналарын башҡарыусылар килә, фин-уғыр халыҡтарының ниндәйҙер үҙҙәренең ошо ауыҙ тел ижадын башҡарыусылары килә. Шунан ашуҡтар килә ҡаҙаҡтарҙан, аҡындар килә, азербайжандар килә. Менә шундай халыҡтарҙы йыйып, беҙҙә туплап күрһәтәйек. Был төр ижад бар икәнлеген күрһәтәйек дигән тәҡдиммен сыҡтык. Хуплап алдылар, беҙгә федераль үҙәктән маҡсатлы программанан аҡсалар бүленде, гранттар алдыҡ бит инде. Менә шулай эшләй алып киттек. 16-нсы йылда тәүге тапҡыр үтте. Быйыл инде ул 30-31 октябрға билдәләнгән, әммә форматы үҙгәрәсәк, сөнки күп сиктәр ябыҡ. Шуға күрә беҙҙең сәсәндәр сит өлкәләрҙән, сит илдәрҙән килә алмай, әммә беҙ онлайн форматта, Zoom-да бик ҙур фәнни-ғәмәли конференция үткәрәсәкбеҙ. Ул бөгөнгө донъяла халыҡ ижады, уның бөгөнгө көндәге мөмкинселектәре һәм әлбиттә сәсәнлек ижады, ниндәйҙер йолалар тураһында һөйләшергә бик күп илдәрҙән тәҡдимдәр бар. Беҙ хатта хәҙер инде менә беҙҙең Тарих, тел һәм әҙәбиәт институты менән берлектә фәнни-ғәмәли конференцияға әҙерлекте тамамлап киләбеҙ. 30-нда ул үтәсәк, һәм әлбиттә ошонда уҡ 31-дә фестивалдә үтәсәк. Фестивалдә видео яҙмалар буйынса була инде үкенескә күрә, әммә был да заман талабы, был шул уҡ заманса алымдарҙың бер өлөшө тип әйтелә. Сиктәр билдәле булһа ла, интернет донъя селтәре аша был сиктәрҙе урап үтергә мөмкин, шулай бит. Сәсәндәрҙең оҫталығын кемдәр баһалар? Сәсәндәрҙең оҫталығын әлбиттә беҙ йылда Бөтөрәсәй, хатта ул миңә эксперттар аҙаҡтан әйтте инде, ул халыҡ-ара
фестивальгә әйләнде, чөнки ситтән караучылар күп, катнашучылар күп. Шуңа күрә быел да безнең сәсендәр иҗадын әлбәттә Кыргызстандан бик көчле манасчы Таланталы Бакчиев караясак, Башкортстандан фән докторы, ул да фән докторы. Үзе манасты бик оста һөйләгән, манасы инде бүгенге көнгә яшь, куәтле. Бездән Башкортстандан Розалия Әсфәндияр кызы Солтангәрәева, Сәсәния буларак та, фән докторы буларак та караясак, һәм әлбәттә Рәсәй халык иҗады йортунан, Мәскәүдән көтәбез. Шуннан тәкъдимдәр булырга тиеш һәм инде Башкортстанда яшь сәсәндәрнең араһыннан да еңүчеләрнең берен әлбәттә сакырабыз, чөнки безгә теге яхшы ат янына тайдарды бәйләп өйрәтергә кирәк. Шунлыктан матур сара булуы ихтимал, без был сараны онлайн күзәтә алырбыз дип көтеп калабыз, шулай бит инде. Башкортстан ул күп милләтле республика һәм бындагы ошо дуслык, татулык мөхите ул бер ел эсендә генә формалашмаган. Бында күп милләтләр бурындан яшәгән һәм күп кенә халыктарның, безнең республика биләмәһендә яшәгән күп кенә халыктарның үзенчәлекле иҗадыла, халык иҗадыла бар. Бына был иҗат өлгеләре өйрәнеләме, улар нисек теркәлә? Башкортстанда бит инде безнең хәзер милләт ара татулык дигән һүзне без хатта нисектер дә кызык итеп кабул итәбез. Чөнки без бергә яшәп өйрәнгәнбез, дус яшәп өйрәнгәнбез. Ниндәйдер теге бер-беренә үрелеп үскән сәнгать өлгеләре бар, ниндәйдер аермалыклары бар. Әмма безне бүген кызыкындыра һәр милләттең үзенчәлеге. Менә был яһәттән дә әлбәттә без эзләнүләр алып барабыз, тикшерүләр алып барабыз. Күптөрлелек менән дә без матурбыз. Без шуның менән байбыз, без уның менән горурланабыз. Әмма бер ердә лә, башка бер төбәктә лә яки башка илдә лә башкорт халкының мәдәниятен өйрәнмәячәктәр. Менә һәр милләт үзенең мәдәниятен үзе өйрәнергә, уны хакларга һәм курсларга бурычлы дип әйтмәксемен. Был яһәттән әлбәттә без эште бөтә милләттәр буенча алып барабыз. Мәсәлән, мин бик горурланып әйтер идем, Архангель районындагы Кызыл Елем авылындагы безнең рус йырын башкаручы коллективыбыз бар, билдәле, данлыклы. Ул Рәсәй Федерациясендә, мәсәлән, 30 елга якын 6 тавышка йырлаган йырчылар юкка сыккан дигән фикер яшәй. Әмма улар Башкортстанда бар. Улар менә Архангель районында яшәп яталар, иҗат итәләр. Был бер өлге шулай. Был бик матур бер өлге һәм шундай ук, мәсәлән, Башкортстанда яшәгән удмурттарның үзләренең дине буенча ниндәйдер теге табынулары бар. Мәсәлән, ул да җир йөзендә башка бер җирдә юк, тик Башкортстанда гына бар. Марыйдарның, мәсәлән, менә яңрак кына эксперт советы үтте, шунда без яңа бер паспортты якланык. Марыйдарның менә үзләренең мәрхүм булган кешеләрне ерләгәндән һуң каберләренә кәкүк һыны эшләп куюлары турасында искиткеч әйберләр бар. Чөнки уларны өйрәнергә кирәк, белергә кирәк, таратырга кирәк. Улар һәр бере игътибар үзәгендә булырга тиеш һәм уларны өйрәнгән кешеләргә без әлбәттә рәхмәтлебез һәм улар безгә һәр яклап ярдәм итә. Булар инде бигрәк тә фән менән шөгыльләнгән кешеләр. Һәм был эшләрнең күпселеген республика халык иҗады үзәге башкара, шулай бит. Без төп башкаручы без әйе. Һезгә эшегездә уңышлар теләйбез. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Рәхмәт, барыгызга байрамдар менән. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортостанда материаль булмаган мәдәни мирасты теркәү, яклау һәм хаклау буенча алып барылган эшләр турында Республика халык иҗады үзәге директоры урынбасары Нафиса Тулыбаева мәгълүм иттек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.